Ziouv Tin-Hungh hnangv, haih longc ndie mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh hnangv, haih longc ndie mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie Liuz Zanv se ih hnoi leiz-baaix faam orqc, a'hneiv zipv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic lomh nzoih jiu tong yiem naaiv. Naaiv maaih deix mienh muoz-doic heuc daaih gorngv se, o, taux wuov norm leiz-baaix feix nor, bun meih gorngv naaiv, bun meih koi nzung naaiv bun yie oc nor. Naaiv orqc naaiv, yie hnamv daaih ih hnoi se mbuo heuc leiz-baaix faam fai yiem maaih deix dorngx nor, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo saauv leiz-baaix hnoi da'yietv wuov norm hnoi nor, ziouc ih hnoi nor benx leiz-baaix feix. Mv baac mbuo saauv leiz-baaix hnoi benx da'cietv wuov norm hnoi nor, hnangv nor nor ih hnoi se ziouc benx leiz-baaix faam orqc. Nor wuov jaax-zei mienh muoz-doic, meih mbuo tov nzung eix daaih nor wuov gorx gorngv, o, yie mbuo gengh nyei oix muangx gau aqv, yie mbuo maiv haih baaux. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic nor, ih zanc yie juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx wuov jaax-zei mienh muoz-doic orqc baaux nzung eix naaiv ninh gorngv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen. Yesu aac, zaaix lorz tin-dorngh noic, njiec njoux baamh mienh, goiv yienx naaiv sienx baamh mienh naaic yaac wuic ganh duqv ginv naaiv njiec baamh siouc kouv weic yaac zuiz mienh yaac maaih yaac ganh naaiv piex dongh haaix gorngv kungx oix mbuo mienh hiuv duqv cingx zoih lorz tin naaiv dorngx. Baengh orn naaiv Ziouv bun eix nqaang ziux njiec zuangx nyei baamh hnyangx. Se wuov laengz zingh wuov jaax-zei mienh muoz-doic baaux daaih orqc. Mbuo maaih deix mienh muoz-doic maaih zingh nyeic baac naaiv nzung eix naaiv nor orqc, tov bun mbuo baaux daaih jiu tong deix orqc. Zeiz nyei orqc mienh muoz-doic, loz-hnoi mbuo maiv duqv haiz jiex gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ih zanc mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv muangx wuov Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20. Ih hnoi naaiv se benx wuov da'faam wuov nzunc aqv. Dauh norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux wuov dauh ninh maaih mienv yiem ninh sin wuov nor, mbuo buatc oix gorngv dongh wuov ninh maaih mienv gunv ninh wuov ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Liuz ninh duqv buangh Ziouv Yesu orqc, ninh duqv sienx Ziouv Yesu daaih liuz ninh nyei maengc ziouc tiuv hnangv haaix nor. Nor mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, mbuo duqv gorngv taux mienv. Mienv se hnangv haaix nor? Liuz mbuo yaac gorngv taux diqv dienv taux deic nyuoqc nyei jauv. Ih hnoi nor mbuo lengc jeiv nyei oix gorngv taux zuangx mienh caux dungz. Naaiv orqc nor, hnangv naaiv nor dangh mbuo lomh nzoih daaih doqc Ging-Sou nor, oix bun mbuo mangc gaax naaiv deix zuangx mienh ninh mbuo hnangv haaix nor. Ninh mbuo a'hneiv zipv Ziouv Yesu yiem wuov laangz fai ninh mbuo zunc Ziouv Yesu cuotv wuov laangz? Se orqc dungz maaih mbu'ziex dauh dungz daic. Dungz ziouv hnangv haaix nor? Naaiv orqc naaiv aqv, yiem Maako Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 20 yiemc. Nor gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo lomh nzoih koi daaih dangh lomh nzoih mangc orqc. Loz-hnoi mbuo mienh maiv gaengh haih jiex duqv Njoux nyei jauv, weic zuqc mbuo mienh yiem zuqc jiex mbong. Maiv maaih mienh haih mingh duqv taux, zuqc kungx zien bun mbuo duqv haiz, guei laaix maiv hiuv. Maiv zeiz mbuo ganh hnyouv ngaengc maiv zien, weic zuqc mbuo maaih mengh baeqc taux duqv Njoux yiem haaix ndau. Maako da'5 zaang da'1 mingh taux 20 yiemc. Yesu caux ninh nyei sai-gorx jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn taux Ge^laa^saa Deic. Yesu cuotv nzangv wuov zanc, maaih mienh yiem wuov zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc ninh. Naaiv laanh mienh maaih hieh guaih mienv yiem ninh nyei sin. Ziex nzunc mienh longc hlieqv-limc ndoh jienv buoz, hlieqv-kou kou jienv zaux, mv baac maiv maaih haaix dauh ndoh duqv jienv. Limc ninh cutv dangx nzengc, hlieqv-kou yaac wuotv nauv nzengc. Maiv maaih haaix dauh maaih qaqv gaux borngz duqv hingh ninh. Ninh yiem wuov zouv-gemh yaac yiem mbong. Lungh hnoi lungh muonz heuc jienv jiex naaiv jiex wuov, yaac zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin. Wuov laanh mienh corc yiem go nyei. Ninh buatc Yesu ziouc tiux jienv mingh taux Yesu nyei nza'hmien gueic njiec baaix. Ninh njiec qaqv heuc qiex mbui nyei, Yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu aah! Meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Yie ziangv jienv Tin-Hungh tov meih maiv dungx zeix yie. Ninh hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Yesu mbuox ninh, Hieh guaiv mienv aah! Cuotv naaiv laanh mienh daaih maah! Yesu ziouc naaic ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh dau, Yie nyei mbuox heuc Guanh, weic zuqc yie mbuo maaih camv haic. Ninh yaac qaqv tov Yesu maiv dungx zunc ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-jaaix. Maaih yietc domh guanh dungz yiem wuov jiex mbaiv lorz nyanc. Mienv ziouc tov Yesu, Bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu ziouc nqoi nzuih ninh mbuo. Hieh guaiv mienv ziouc cuotv wuov laanh mienh aengx bieqc dungz mi'aqv. Wuov guanh dungz leih maiv go 2000 dauh, ziouc tiux njiec kamx ndortv koiv-dorn daic nzengc mi'aqv. Yungz dungz nyei mienh ziouc biaux mi'aqv, mingh zunh naaiv deix sic mbuox zingh gu'nyuoz caux zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx. Mienh ziouc cuotv mingh mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv. Mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo buatc zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh zuqv jienv lui-houx zueiz jienv wuov benx mienh longx mienh mi'aqv. Ninh mbuo gamh nziex haic. Buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv mbuox zinh ndaangc maaih mienv wuov laanh mienh nyei jauv caux dungz nyei sic bun zuangx mienh muangx. Ninh mbuo ziouc tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Yesu bieqc nzangv wuov zanc, dongh zinh ndaangc maaih mienv yiem sin wuov laanh mienh tov Yesu, Yie tov caux meih mingh oc. Mv baac Yesu maiv laengz nzuih, mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx biauv gorngv mbuox meih nyei hmuangv doic Ziouv hnangv haaix nor tengx, hnangv haaix nor korv-lienh meih. Wuov laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh gormx totv mbui li saengv zunh mbuox mienh Yesu hnangv haaix nor tengx ninh. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic aqv. Maaih nyungc mbuo maaih yiem naaiv seix zaangc, Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv zuqc maux camv nyei hnyouv, zornc maiv haih dingc liouh, zinh zoih gunv hnyouv zouv kouv hnangv naaiv. Taux maengc guei nzuonx se yaac dorh meih mingh, zinh zoih maaih camv yaac benx kungx morngh. Naaiv nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo daaih mangc naaiv orqc, mienh yiem wuov laangz zaangc nyei mienh ninh mbuo se hnangv haaix nor. Zuangx mienh wuov laangz nyei mienh ninh mbuo hnangv haaix nor. Zeiz aqv, ninh mbuo zunc Ziouv Yesu, ninh mbuo tov Ziouv Yesu cuotv yiem mbuo nyei gapv-jaaix mingh, mv dungx yiem naaiv nor se weic haaix diuc? Mbuo gorngv taux jiex daaih norm leiz-baaix faam gorngv mienv se ninh daaih nyei, ninh daaih nduov, ninh daaih hoic maengc. Nor ninh hoic wuov dauh mienh nyei maengc, mv baac wuov dauh mienh mv gaengh daic, mv gaengh zaih, ninh duqv buangh Ziouv Yesu, ninh ziouc maiv duqv benx wuov mienv nyei nouh. Hnangv naaiv nor mienv hnyouv maiv nqaai, maiv duqv hoic wuov dauh mienh nyei maengc. Ninh oix bieqc naaiv dungz liuz zoux hoic naaiv dungz. Dungz se mv zeiz yietc dauh i dauh hnangv, se 2000 dauh. Ziouv Yesu naaic wuov mienv wuov gorngv, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Nor ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Zeiz aqv, ninh nyei mbuox heuc Guanh. Guanh se benx cin cin dauh nor, mv zeiz gorngv benx 100 dauh. Nor mbuo buatc naaiv, naaiv 2000 dauh dungz daic nzengc. Mienv yiem nduqc dauh mienh nyei sin hnangv maaih benx cin cin dauh nyei. Naaiv aqv nor, laaix naaiv deix 2000 dauh dungz daic nor, mienh hnyouv nqaai, mienh tov Ziouv cuotv ninh mbuo laangz mingh, Yie mbuo maiv qiemx zuqc meih aqv. Meih daaih hoic yie mbuo saeng-kuv nyei a'leiz se naaiv orqc, mienh camv ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo buatc baamh gen nyei ga'naaiv orqc se gauh jienv jiex mienh nyei maengc. Se orqc mbuo gorngv taux mienh nyei maengc se liemh ninh mbuo ganh nyei maengc. Nor hnangv naaiv orqc, maaih ziex dauh nyei ninh mbuo oix zipv Ziouv nyei fuqv, ninh mbuo oix Ziouv tengx orqc yiem naaiv baamh gen hnangv, mv baac ninh mbuo maiv hnamv taux wuov lingh wuonh nyei fuqv. Dongh wuov ninh mbuo nyei lingh wuonh haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei yiem baengh orn wuov, ninh mbuo mv duqv hnamv taux naaic. Nor ninh mbuo kungx mangc taux naaiv baamh gen orqc, buatc gorngv se, O, naaiv deix dungz naaiv, 2000 dauh dungz naaiv maaic naaiv duqv mbu'ziex. Ninh mbuo maiv hnamv taux dongh wuov dauh mienh nyei maengc. Wuov dauh mienh zuqc mienv hoic, ninh mbuo maiv korv-lienh, aengx corc zorqv limc mingh ndoh jienv, aengx bun naaiv dauh mienh mingh yiem wuov zoh-gemh. Ninh mbuo maiv duqv hnamv taux mienh nyei maengc, kungx hnamv taux naaiv baamh gen hnangv. Baamh gen maaih you-nzauh, baamh mienh nyei hnyouv kouv, seix zaangc nyei sic gunv jienv hnyouv. Maiv kaux Tin-Hungh maiv duqv baengh orn, yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc kungx morngh. Naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc njaaux mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Nor mbuo mangc orqc, yiem wuov laangz zaangc wuov maaih mbu'ziex dauh gan Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ganh zaah mangc mbuo ganh orqc. Mbuo gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc mbuo nyei maengc gan Ziouv. Se Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei gorngv, maiv maaih haaix dauh haih gan fu-sux i dauh ziouv orqc, fu-sux nyaanh caux fu-sux Ziouv nyei a'leiz orqc. Se mbuo oix zuqc ginv, se gorngv mbuo gan Ziouv, mbuo zuqc hnamv Ziouv hnangv. Mbuo mv haih hnamv naaiv baamh gen nor, weic zuqc se gorngv mbuo hnamv naaiv baamh gen nor, mbuo mv haih hnamv Ziouv. Naaiv aqv, mbuo oix zuqc ginv. Naaiv Ging-Sou gorngv, yungz dungz nyei mienh ziouc hnangv haaix nor, ziouc biaux mi'aqv. Biaux mingh mbuox zunh mbuox wuov deix sic orqc, mbuox wuov zingh nyei gu'nyuoz caux wuov zingh ga'nyiec nyei fiuv-laangz nyei mienh muangx nor. Hnangv naaiv ninh tiux mingh gorngv ga'sie ninh nyei dungz daic nzengc, mienv hoic ninh nyei dungz daic. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic mbuo buatc naaiv nor mbuo hnamv gorngv, O, gengh nyei korv-fiqv haic. Se gorngv yungz dungz naaiv dauh mienh naaiv, ninh hiuv duqv gorngv ninh horpc zuqc ginv Ziouv Yesu, ninh horpc zuqc gan Ziouv Yesu, mv baac ninh tiux biaux. Naaiv se ih jaax hnoi yaac maaih camv haic, maaih ziex nzunc mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo tiux biaux. Gorngv mbuo mv duqv zipv Ziouv nyei fuqv nor orqc, mv duqv buatc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun sin zaangc nor, mbuo ziouc butv qiex bun Ziouv, jiu-baang maiv tengx, mbuo ziouc tiux biaux. Maaih hnangv naaiv nyei fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo duqv yietc zungv naaiv baamh gen nyei nzengc, mv baac mbuo mv maaih Ziouv, mbuo mv maaih yietc liuz nyei maengc nor, ziouc maiv lamh longc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen se yiem caamx baav hnangv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh dongh wuov mbuo daic mingh wuov, mbuo za'gengh oix zuqc diev kouv yietc liuz nyei yiem. A'hnoi yie duqv mingh daux gaux guanh nor, wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh mingh ganh norm guoqv zunh douz nzuonx daaih, se wuov norm guoqv leih Meiv Go wuov Taiv deic Zong Guoqv naaiv deix dorngx orqc. Ninh gorngv naaiv fingx Janx ninh mbuo nzauh haic taux daic nyei jauv nor, ninh mbuo maiv oix gorngv taux da'nyeic wuov norm maengc ninh mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo hiuv nyei gorngv se gorngv ninh mbuo daic mingh nor, ninh mbuo lingh wuonh se yietc liuz nyei zuqc diev kouv yiem wuov. Nor hnangv naaic ninh mbuo mv oix hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv, ninh mbuo oix hnamv taux ih hnoi hnangv, lorz nyaanh maaih biauv longx yiem nor se hnyouv nqaaix aqv. Ninh mbuo sienx nyei gorngv ninh mbuo nyei lingh wuonh oix mingh haaix. Nor orqc, naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo ni mbuo hnamv jiex caux mbuo nyei lingh wuonh nyei fai gorngv mbuo daic liuz nor mbuo nyei lingh wuonh oix mingh haaix? Se orqc, mbuo duqv haiz camv nyei baengc kuv fienx. Ziouv Yesu hnamv haic mbuo orqc, Ziouv Yesu daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei maengc, njoux mbuo haaix dauh sienx kaux Ziouv, bun Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv nor, mbuo haaix hnoi mbuo nyei daic mingh mbuo nyei lingh wuonh ziouc duqv caux wuov Ziouv Tin-Hungh yietc liuz nyei baengh orn yiem wuov. Baamh mienh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh caux seix zuov jienv meih. Tin-Hungh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, Tin-Hungh nduqc dauh maiv haih goiv yienc. Se yie orqc, gorngv taux mbuo nyei sin zaangc naaiv, mbuo haih maaih maengc duqv, mbuo zuqc nyanc lai-hnaangx. Orqc, nyanc lai-hnaangx mbuo nyanc orv hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo nyanc dauh norqc, mbuo mingh buonv norqc nor, naaiv dauh norqc zuqc siev ninh mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv nyanc beuv, bun mbuo haih ziangh duqv. Gorngv mbuo nyanc dungz orv, naaiv dauh dungz yaac zuqc hnangv haaix nor, zuqc daic liuz, bun mbuo nyanc mbuo haih duqv maengc ziangh. Orqc, maiv gunv lai yaac fih hnangv nyei lai daic weic yungz mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo nyei sin zaangc naaiv se yiem da'baav hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei qiemx zuqc maaih maengc. Zinh ndaangc dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh njiec wuov, mienh buov saeng-kuv ziex weic ziex mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc orqc, Ziouv Yesu laengz daic nduqc nzunc hnangv mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh naaiv, mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih duqv njoux. Se gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu orqc benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv Ziouv Yesu gorngv, Yie benx wuov yungz maengc nyei lai-hnaangx. Yie benx wuov diuh jauv. Yie benx wuov yungz maengc nyei wuom. Se a'leiz mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu, maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc haih duqv njoux. Oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, maiv dungx zoux hnyouv mbungh mbienv. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz baengh fim. Baamh gen kungx maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, seix zaangc corc horc maiv maaih fih nzaeng. Naaiv orqc, mbuo naaiv mbuo daaih mangc Ging-Sou nor, Ging-Sou gorngv orqc, gorngv taux gorngv mienh camv duqv haiz naaiv dauh dungz ziouv mienh gorngv mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo ziouc daaih mangc wuov kamx daaih buatc nyungc-nyungc cuotv daaih zien nyei hnangv dungz ziouv gorngv nor. Yiem 15 wuov gorngv se ninh mbuo mingh taux Yesu wuov, ninh mbuo yaac buatc zinh ndaangc zuqc guanh mienv muoqv wuov laanh mienh wuov zuqv jienv lui-houx yaac zueiz jienv wuov benx mienh longx mienh aqv. Ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gamh nziex haic Ziouv, naaiv dauh Ziouv ndongc naaiv maaih hatc maaz haih hatc duqv naaiv guanh mienv cuotv yiem naaiv dauh mienh nyei maengc. Liuz ninh mbuo gamh nziex haic, ninh mbuo daaih ndoqv baaix Ziouv, bun Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv fai? Ninh mbuo maiv zoux orqc. Yiem 16 wuov gorngv, buatc naaiv deix sic cuotv nyei mienh gorngv mbuox zinh ndaangc maaih mienv wuov laanh mienh nyei jauv caux dungz nyei sic bun zuangx mienh muangx. Se orqc, maiv gunv ninh mbuo duqv buatc liuz Ziouv Tin-Hungh zoux mba'horngh nyei sic, Ziouv Tin-Hungh maaih hatc maaz gauh camv mienv orqc, liuz ninh mbuo aengx cuotv mingh mbuox ganh dauh. Mv baac hnangv haaix yaac zeiz ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo daaux nzuonx ninh mbuo hnangv haaix nor? Yiem 17 gorngv se ninh mbuo ziouc tov Ziouv Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix. Nor ninh mbuo se mv nyiemc Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, maiv oix Ziouv Yesu tengx ninh mbuo njoux ninh mbuo lingh wuonh. Ziouv Yesu qaqv tov gorngv, Yie daaih weic njoux mbuo nyei lingh wuonh. Yie korv-lienh haic mbuo, tengx mbuo. Ziouv Yesu hnangv naaiv nyei fai? Maiv zeiz. Orqc, mbuo buatc orqc, Ziouv Yesu maiv aapv mienh sienx Ziouv. Naaiv hnangv naaiv orqc, Ziouv Yesu ziouc bieqc nzang mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo duqv haiz mienh muoz-doic zoux singx-ginx orqc, gorngv taux Ziouv Yesu nyei qaqv hnangv haaix nor tengx mbuo guangc mienv, hnangv haaix nor tengx mbuo guangc in orqc. Ziouv Tin-Hungh hnangv nor ziux goux mbuo, mbuo duqv haiz mienh gorngv camv nyei, mbuo yaac duqv haiz gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz nor, mv baac hnangv haaix nor maaih mienh camv maiv zipv Ziouv benx ninh mbuo nyei Ziouv nor orqc. Maaih deix gorngv, O, haiz liuz Ziouv Yesu nyei jauv orqc, gengh longx haic nyei, mv baac yie zuov dangh nyei die daic mingh, yie zuov dangh nyei maa daic mingh nor orqc. Maiv gunv ninh mbuo haiz, ninh mbuo buatc, mv baac ninh mbuo corc maiv zipv Ziouv nor. Mienh muoz-doic, maaih deix mbuo yaac buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv aqv nor, mbuo buatc mbuo oix nyei, mv baac zien-zien nor mbuo zungv zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo oix naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic hnangv, mbuo maiv zien-zien nyei maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaiv yaac maaih camv haic nyei nor. Ih hnoi naaiv orqc, bun mbuo maiv dungx kungx oix buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv, maiv gunv gorngv yiem ganh dauh nyei maengc fai yiem mbuo nyei maengc, mv baac bun mbuo nyei hnyouv mauv oix zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaiv dauh mienh naaiv, ninh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei maengc. Ninh zipv Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv. Ninh zorqv ninh nyei maengc fungx bun Ziouv orqc, ninh a'hneiv nyei oix gan jienv Ziouv mingh nor. Ziouv gorngv, Mv dungx mingh, meih nzuonx mingh mbuox meih nyei hmuangv doic gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx meih nor. Ninh yaac a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac. Se naaiv nyungc mienh se dongh wuov maaih Ziouv, zipv Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv. Se maiv daan kungx oix wuov Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai kungx oix duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, maaih wuov jaax-zei mienh muoz-doic oix gorngv deix zingh ginx bun mbuo muangx orqc nor. Hnangv naaiv nor, bun mbuo muangx ninh gorngv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh dongh zinh ndaangc jiez gorn zeix lungh zeix ndau, yaac zeix i baamh mienh daaih yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, yie mingh dorngc jauv se laaix Aa^ndam Haawaa mbuo, nduov mbuo zoux benx zuiz, mingh yangh dorngc jauv, mingh gan dorngc Saadaan nyei jauv, duqv ziex cin hnyangx daaih. Ih zanc yie duqv Tin-Hungh nyei en dorh yie nzuonx daaih liuz, ih zanc yie gengh haih duqv baengh orn. Yie se laengz zingh Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun yie. Hitv norm ziangh hoc yie oix juix deix nyei waac, zingh ginx waac duqv an bieqc dienx taaih cuotv bun mienh muoz duqv muangx. Yie zinh ndaangc hingv zaangc mienv nyei ziangh hoc, yie yaac gengh haiz doh naanc kouv gau, zuqc mienv hoic yie. Yie zuqc mienv hoic yie, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie maaih jueiv daaih yie maaih dauh da'nyeic sieqv, zuqc jiem-mienv hoic yie. Dauh sieqv duqv nduoh hnoi liemh wuom hopv mv duqv njiec jaang. Yie laengz zingh Tin-Hungh yaac tengx jienv yie aengx mingh duqv lorz duqv ninh mbuo sipv mienv mienh daaih tengx yie zorc duqv longx mbouv duqv cuotv. Hiuv duqv gorngv jiem-mienv daaih hoic yie dauh sieqv, mbuo yaac tengx yie zorc duqv longx. Mv baac ninh mbuo mv haih njoux duqv mbuo nyei maengc, njoux duqv orv sin hnangv. Gapv yietc hnyangx daaih liuz, yie maaih dauh weiv aengx zuqc jiem-mienv hoic. Yietc zungv dongh naaiv deix jiem-mienv duqv buo hnyangx daaih hoic yie dauh weiv duqv biaa hnoi. Jiem-mienv gengh borqc yie dauh weiv, ninh lov diuh nziaamv yiem jaang, yiem hnyouv cuotv faaux jaang daaih. Yie gengh haih ganh nziex gau. Laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh maaih za'eix yaac haih zorqv tin-dongh daaih ziux taux ninh jaang yaac buatc mv diuh nziaamv. Yie zorqv cuotv daaih liuz, hingv mbouv duqv cuotv daaih aengx hiuv duqv taux deix jiem-mienv daaih liuz aengx ninh mbuo sipv mienv mienh aengx tengx zoux duqv longx. Aengx taux da'faam hnyangx yaac aengx zuqc yie dauh nyei sieqv dorn yaac fiev cuotv nziaamv daaih mbouv cuotv yaac dongh mv deix jiem-mienv linh jienv buo hnyangx zuqc jiem-mienv hoic kouv gau. Deix sai ongh naaiv haih tengx yie njoux duqv orv sin nyei baengc hnangv. Ninh mbuo mv haih tengx yie njoux duqv yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Yie aengx tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yie, zuoqc yie yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih liuz, gengh haiz maaih baengh orn camv njien-youh haic. Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou daaih njaaux taux yie haih hiuv duqv gorngv yie maaih orv sin yaac maaih lingh wuonh. Tin-Hungh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau yaac zeix yie baamh mienh daaih yaac maaih orv sin yaac maaih lingh wuonh. Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ih zanc njiec daaih njoux taux yie mbuo nyei maengc, njoux taux yie mbuo lingh wuonh. Mv nzunc hnoi yaac njoux taux yie, yaac njoux taux yie mbuo hmuangv doic, yaac njoux taux mienh muoz yietc zungv yiem naaiv baamh gen dauh dauh. Yie laengz zingh haic Ziouv, tov Ziouv Yesu ganh njiec daaih zoux nyei Njoux Ziouv. Yie aengx doqc yiemc i yiemc Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc, gorngv taux buo yiemc Ging-Sou, Heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. 22 yiemc, Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. 23 yiemc. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox meih mbuo, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo saah. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv doqc mv yiemc Ging-Sou daaih, yie haiz tengx duqv yie. Yie juix mv deix waac, mv deix kuv fienx cuotv dienx taaih bun bungx cuotv naaiv lungh ndiev norm dorngx haaix dauh duqv haiz naaiv deix buo yiemc Ging-Sou a'hneiv nyei zorqv daaih longc tengx jienv dauh dauh mienh muoz nyei maengc. Taux mbuo naaiv Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, maiv gunv haaix norm guoqv duqv haiz nyei waac yaac zorqv deix Ging-Sou daaih longc tengx meih mbuo oc. Naaiv gauh longc jienv jiex se dongh kungx ei jienv mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Gorngv cuotv liuz mbuo mv ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux nor, taux setv mueiz nyei hnoi mbuo mv haih duqv mingh taux tin-dorngh guoqv. Naaiv ga'ndiev 23 yiemc ninh gorngv, Wuov zanc yie oix mbuox meih mbuo, yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! Se gorngv mbuo mv hiuv duqv taux deix buo yiemc Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo, mbuo ei jienv zoux waaic jienv mingh nor, setv mueiz nyei hnoi mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc. Mbuo lungh ndiev dauh dauh ih zanc duqv Tin-Hungh nyei njoux en camv haic, korv-lienh haic mbuo. Mbuo zuqc qiemx zuqc longc naaiv deix Ging-Sou daaih tengx mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo duqv sienx daaih liuz, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, maiv zeiz bun mbuo ganh baamh mienh nyei hnyouv dorh mbuo fai mbuo ganh nyei apv eix fai mbuo ganh nyei eix-douh dorh mbuo nor, setv mueiz nyei hnoi mbuo se fih hnangv deix Faa^li^si Mienh nor, maiv haih duqv njoux. Koi meih hnyouv sienx Yesu, meih zuqc koi meih nyei hnyouv gaengh daaih sienx Ziouv. Nor mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc oix nzengc njiec nor, yie tov juix wuov I^saa^yaa Sou orqc, 55 zaang 6 gorngv, Corc lorz duqv buatc nyei ziangh hoc oix zuqc lorz Ziouv. Ninh corc yiem fatv nyei ziangh hoc oix zuqc tov ninh. Nyei a'leiz se Ziouv Tin-Hungh mv zeiz gorngv taux wuov laangz mienh zanc-zanc nyei yiem wuov zuov ninh mbuo. Ziouv bun ziangh hoc mbuo goiv hnyouv se ninh maaih ziangx ziangh hoc bun mbuo. Orqc, nor dongh wuov mbuo maaih maengc jienv ih hnoi naaiv, mbuo haih goiv hnyouv lorz Ziouv. Se gorngv mbuo yietv dangx qiex wuov hnoi nor, ziouc zaih jiex ndaangc mi'aqv. Weic naaiv orqc, Ging-Sou mbuox mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv nyei gorngv, mbuo goiv hnyouv daaih lorz Ziouv naaiv mv zeiz gorngv daic liuz yie corc maaih qangx haih goiv hnyouv nyei, se mv zeiz. Mbuo nyei ziangh hoc za'gengh nyei nangv haic. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, haaix dauh ih hnoi dongh wuov meih mv gaengh dingc hnyouv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv nor, orqc, tov meih maiv dungx zuov, mv baac ih hnoi bun meih maaih zipv Ziouv benx meih Njoux Ziouv oc. Se laengz zingh wuov dauh dauh mienh muoz-doic camv haic. Ih hnoi orqc, mbuo lomh nzoih jiu tong yiem naaiv se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun liuz da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv tengx mietc meih dorngc nyei zuiz. Ziouv liouh ninh nziaamv nzaaux nzengc, fiou taux meih cing-nzengc. Maaih nduqc dauh Ziouv hnangv haih tengx meih mietc zuiz. Weic yiem naaiv lungh ndiev maanc sic, Ziouv gunv njiec tin-guoqv baamh gen. Haa^le^lu^yaa, Ziouv se domh Ziouv Yesu, Yesu yaac